Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, simmarungkar ni Baket Ansing iti Ayanda Ruben ken lakay Ignas. Nakunana ano kasapulan dati taraon, ket addalang iti ref anang idulinan na. Nakunan nila kay Ignas nga itulod na laangen daytoy, ngem nagkedked ti Baket. Iti sabali a bangir, marikrik na ni General Barbosa ti posibleng aramiden dala kay Ignas. Iso anak kunana ken ni Mr. Fortesa ngagsagana da. Saan napatyan ni Mr. Fortesa? Ngem na kuna ti imun una. Asan nga agbalin at General daytoy, no di na ammo ti aramiden na. Iti daytamit lagundaway, agplan-planon dala kay Ignas arumaot iti balay ni General Barbosa. Binilin na anaimbag na Ruben ken Lindon, nga aganad dagitoy. Kabayatan na, makirangranget ni Ruben, Lindon ken lakay Ignas. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Saan kayo magpaliga ka na kami? Nasagana ni General Barbosa ti iraraot mi. Iso ang nagado as soldado titoy. Saan asinsinan dagiti kalaban. Iso anas kanti panaganad. Daytoy ta! Saan kami basta makastrek iti balay ni General Barbosa? 5 soldado tinang surot ko ni Manong Lindon. Kamakamag ina. Saan ang mabalin apaltugan dati kapsat ko? Nagturong da iti amyana na paset na naglamangan ni Manong Lindon. Paltungan dan! Adda ng paltug iti may sa soldado. Kat kimlabdag iti datuma. Sniper rifle ti inaramat niyang kalignas. Dasyay, nakita na ko ni Manong Lindon. Sana basta makasurot dagiti soldado. Gaputad da sniper. Natalgad kami ka ni Manong Lindon. Inaimbaglagan tanda niyang kalignas. Wapsa! Ada magpalpaltugan niya ka. Dahito iti parakan ka! May saka dagiti buyot ni General Barbosa tinatay. Nawayan tigay. Mabalinan ti sumak. Natayan dagiti agpapantay. Sa pulot ni General Barbosa. Saan kayong agbaligi? Makitak amin agarawyo babaan iti sniping rifle. Dayjay manan ti maysa. Mas ilugin ka ni Ruben. Natayan. Sa pahila ko ba, tagbaligi kami amang patay ka ni General Barbosa. Maging gaita. Diyak pa'y nakita ti awanan ba ina. Nalabit nga dalaang iti unag tibalay na. Marigatan dalin doon kan Ruben ang makastrap gaputa. Ito'y pa'y... Dandanin ni Lindon. Sa pailang kumatawan ti matay kada kayo. Ngamjak ipalubos ang mapasamak da ito. Nabibilag nga armas. Tinaramat na kiti awanan bain. Ultimo da kiti soldano ka. Kat marigatan damang parmak. Sino dyan nagpaputok iti daya na pasada? Sa bali madyag papaputok iti amyana na pasada. May isa ka na kiti soldano tinabaliktad. Adday sniper iti adayo pasada. Kaya tasawad na ito'y talo na kiti rimaot. Diyan nagtaringay madayo ni Lindon. Anya ter aramidan na dyan tao dito'y. Sino na kiti kakadwa na arimaot. Kantay dyan man ang tira ni pagtikang tawag. Ni Ruben ti simaruno ko ni Lindon. Anya ti kaya tasawan na ito'y. Duada arimaot kanyak. Wisit. Nalabitan ni Ignacio di sniper na. Naskan nga tignaya kon. Kalaban ko itaan nagiti anak ti Agila. Ruben, kumlab ka lang. Adda ka busor iti malikudan ta. No saan nagbidot. Inem ngagpangato. Huwag Manong Lindon. Ngayon sana parikot na ita. Aggidan ta magipurwak iti Granada iti naglamangan ta. Wan Ruben. Agbilang ang iti talo. Ipurwak tan ti Granada kadakwada. Wan Ruben. Ala, ikatantan ti pinti Granada. Sige. May isa, 2, 3. Iti para ka na kayo! Nataydan Manong Lindon. Rumwartan dito yung naglamangan na. Kat sapulan ta ni General Barbosa. Kumlab ka ka! Nasiputak ni General Barbosa ang paltug katata. Umaykan, surutin tatawanan pa ina. Oh, honey.
Apayakas na madandanakan ka. Buwisit. Buwisit na talaga. Saan ang mabalintay to Apay kadihan Inawagan lang ni General Barbosa. Rinaot idada Ignas kan Ruben. Anya? Kan saan lada ita tinamwak? Kaduwada Ruben kan Ignas ni Lindon ang makirangrangat. Anya? Kasano anapasamak dayta? Saan ako na mas dao, pay? Kalaban ko itandag iti anak da iti agila. Daytoy tinagdakla ka malingin naramid ko iti biyag ko. Pinatay ko lang ko maitin ni Lindon. Amangan no datamot tantirautan da. Di kagdanag. Nakasagana dagiti buyot ko ang makirangat. Triple dagiti buyot ko nga adda ita dito'y mansyon. Mabutbut ang akani. Di nakbaybayan. Diyak kaya't ti mapaltukan. Ante Ansing, nagapwam. Apay nga itaka lang asumangpet. Ay na, adala na pataga na panak, Diana. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Ay na, madanagan kami. Gapot na nagpat nag-asaan ka anagawid. Da kayo kit di. Saan nyo napakadanagan ti bakit akas kanyak? Kumusta ti negosyom, Diana? Nasaya at mat Ante Ansing. Inted ko amin akasapulan dagiti trabahador. Nasaya at nga rudno kasta. Di mo idabay-bayaan tapno nagagat da ngagtrabaho. Wen Auntie, sursurutak amin nga ibagbagayo kanyak. Ay, adda ka din naluto ang makandita. Kaya't ko timangan, mabisinak. Adda Auntie, mabitlang ha. Taibagak ka ni Manang Celia, tamangidasarin iti kaninyo. Ay, siya kung ti makamwa mangidasar iti kanek. Saan matababaunan ni Celia ditoy? Tapno iso ti mangidasar iti kanek. Manong Lindon, nalawagan. Ken nagsardeng matendag iti soldado nga agpapaputok. Wan nga rod. Ngem saan tapay apo mampanaw dito'y naglamangan ta. Ang mga nuad dadalang iti aglawlaw. Saan nga mo dagiti soldado ti kan kanunungan da? Dakes ataw ni General Barbosa. Ruben. No saan tayo lumaban ka na kwa na? Datayo matimatay. Nilang General Barbosa ti kabusor kayo. Ngam na iraman da iti da iti arangat. Wen? Imbaglakid din ta simurot ka datan niyang kalignas. Pudno dyan ako na naasaan ta kabalan ti lumaban ka ni General Barbosa. Gapo ka dagiti security escort na. Niyang kalignas ti nagserving sniper. Umay ka Manong Lindon. Niyang kalignas ti pinaputukan dagiti soldado. Naamuandan ti lugar nga ayan na. Pinaputukan dak dagiti soldado. Agturungdan dito'y ayan ko. Isabayo laang ti biyagyo iti iya si dagyo kanyak. Ti armalay ti aramatak amang patay kadakwada. Nataydan. Nilindon tinakita ka ng paltog kadukada. Kaya't asawan dayta. Nasiputan na ti iya si dagdag iti kabusor dito'y naglamnak. Urayak ang makaasidagda dito'y ayan ko. Nagsardeng manantira ni Ipakti Paltog. Nalabit ngagsipsipot lang dagiti agila. Kasta matanda dya kamagong. Agasam. Talo dala nga remote dito'y balay ko. Nagarunti na pa sa gabuyot ko. Agkay waran dagiti natay ti aglawlaw. Dahil man ang tiranipak. Daignas, Ruben, ken Lindon ti pumalpaltog. Amok dahi tang estilo ti panakilaban. Atake ken depensa. Talaga marigatan dagiti buyot ko alumaban kadakwada. Gapo iti dahi tang estilo. Tajay, limaban man ang dagiti buyot ko. Dewanan bayin nga Ignas. Takti ka dagiti musang ter aramaten da makilaban. Talaga nga ayo pa Ignacio. Insulong kadakwada day tatak di katipan nakilaban. Ruben, Lindon, adupay dagiti kabusor. Katap no makastrak tayo iti balay ni General Barbosa. Surutan yu ti ibagak, tapno saan tayo ang mapaltugan. Wan, Uncle. Triangle position. Aggigidan tayong agpaputok.
Kabayatan ti panagtaray tayo amapan iti balay ni General Barbosa. Wan, Uncle. Siyak iti daya apasat. Si kamat iti amyanan apasat, Lindo. Si kamat iti abagatan apasat, Ruben. Agbilangak iti talo. Ag triangle position tayo. May isa. 2. 3. Ruben! Lindon! Saan yung naisardan tiyang paputo? Tanong isardan nyo! Matay tayo at talo! Wan, delikado na ito nga aramidan tayo. Minlas ka na makasinig tayo iti balay ni General Barbosa. Saan na sumungsungbat ni General Barbosa? Anya nga tanti mapaspasamak kan kuana. Amang ano natayan ni General Barbosa, honey. Sana basta-basta matay ni General Barbosa, honey. Adon arang tinakaipasungal ngalan na. Saan ang nagbalin a General Dayjay no nakapoy ti diskartena? Un gayam. Apay naksayan dagiti daduma at taom. Nagresponde da iti paglalabanan da General Barbosa. Agam di kagdanag at da sumangpet dito yung mansyon na boyod ko. Honey. Punasam da ita pa nagdandanag mo, honey. Kasto'y manan tinapasama kiti. Kasla nagsublila ang tinapalabas. Anya. Nagsaknap tiriribok itintero a probinsya. Gapumet lakada kami kini General Barbosa. May sa ti kabusor mi. Ngam nagsiglat. Nagtal na laeng ti panawen iti naglemengak iti Amerika. Awanan kay ti Pain Ignacio. Siit kay ti Biagko. Tiamom nga ta ket maparmegdak. Uray pa'y manong nga agila ti Romaot. Sa anak nga agpaaman. Ha! Gawanan Pain. Agsasawak pa'y lang. Ngam pinaltugan na kon. Himpag ta nakalisyak. Agsaysayang ka lang iti bala, Ignacio. Di nak mapunta. Talagang agsasarunon ti panang paltog ti awan Pain. As-asaran na ka. Diyak makapanaw iti naglemangak. Gapo tapaltugan na ka. No makakita iti napinta sa gundaway. Amo kan Ignacio ti mang palpaltog kanyak. Oops! Anda nang paltog kanyak iti amyanan na pasada. Duada namang palpaltog kanyak. Sige lang. Agpapas kayo ang paltog kanyak. Natalgadak dito'y naglemangak. Oops! Dayjay manan. Sa bali man ang tinang paltog kanyak. Naggapo iti abagatan na pasada. Daanan da ita-atakti katipan nakilaban. Naguli makanti aglawlaw. Siyak mati pumalto. Wisit kayo. Sana siyak ti karkaritan nyo. Patayin kayo atalo. Agpukaw ka lang aging kat kay kayat mo, General. Taiti ka nito nga agkamali ka. Malusok ti bangabangam. Anya pa'y latiar aramiden nyo. Agparang kayon kat agpipinatay tayo. Nabilin kun Ruben ken Lindon. Saan da po mampanaw iti lokasyon niya. Gapo taawanan ti sabali a pagtarayan ni General Barbosa. Nagrot kayo. Saan nyo nga mo ti lumaban iti patas? But na ti awanan ba eh. Pagtudwak iti bala tinaglamangan. Ito iti parakan ka! Rumuar ka dita, General Barbosa! Pinagtulo ng itibala. Dahito'y mat. Kartiyak ti umakar iti paglamangan. Agarudo ka nga umadayo. Kunak no na ibusan dagiti kabusor. At dadapay lagayam iti aglawlaw nga Manong Lindon! Manong! Ruben, agsipot ka na imbag. Adupay dagiti soldado iti aglawlaw. Nakitak matida, Manong Lindon. Dagiti langan soldado tinabati akarangrang tayo. Natayan dagiti buyot ni General Barbosa. Aganan na ta. Nakapweston dagiti soldado. Kumita ka iti daya pasat, Ruben. Nakabalangan ti military truck. Kaya't asawon day ta.
nga taglamlamang akabuso. Ha, niyang kalignas, nagparta ka nagtaray. Kastasan alakay tigraw na. Anya ti aramidan ta, Ruben. Paliwan talaeng. Daysay, nagturong itisan unay nga adayo kadagiti ayan ti soldado. Ha, kita Ruben. Saan anasiputan dagiti soldado ti inaramid na angkal? Nagimuntar iti bomba iti saan unay nga adayo kadakwada. Nagtaray lang imadayo ni angkal. Saan na nasiputan? Na ito'y para kada kayo! Tayo tubay! Ha! Ang kaligtas! Anya ti mapasama, ken nila kay Ignas. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.